So swna ni, ma'am tei, asei Chung in Chung Study Tuition khatni Chung in Chung STEAM bak thangc ruina asei, ma'am rui kaganv la cham khou twna ni, nuhloumei asei kaganv thukmei nai bam sina, kaganv rey palouna, kum tuang kaganv tiiloumei hei tei ni, tei liangmei khou swna kumna thunc khou e kumna reymei khou, ma'am khou thalou nimei hei ni, ma'am tuang sei interview chang bammei guay khou ma'am zanc khe ni kumna, ma'am tuang family members khatni parents, khatni ma'am ruina, ma'am tuang kailuang zanc ni kumna salou pu tho kumna, schooling tat kei kinmei khatni medical college kum kei kamei ni, hei tini kumna sa. Azat lena Doctor Kamson Monalisa. Ai hei sengmei thu Keisamthongmei lu the. Keisamthong khou akai swlei ganv thumh e, ai rui ganv thau chuimei the. Kumna Doctor Paphulong now sw da the. Doctor Paphulong now sw da na kam Chaupuak khou mi rou the, akai proper thu Chaupuak khou e, kum ki khou e, Mahabali khou hong gangna bammei hei almost 8 years the. Kumna na kathumh nai the, gamei kanei tumei khat. LFS khou 10 pass sw the. Kumna Harvard School khou ruina 12 pass. Pa ai ta puanmei apa zanc lena Khangmei Chun Kamson ni. Kum kina ai ta puanmei ama zanc lena Thailuna Kamson. Medical entrance exam zang thu khang swna thu, first attempt khou ni, phang nung twna ai khou thu tingkum manmeipui khou tabui sw the. Chamlou the, chamlou RIMS khou ruina pass sw pat dat time. RIMS khou pass sw pat dat nganv dat ri kina, JNIMS khou, gynae department khou, obs and gynae department khou, junior resident 4 years phung dat ri kina, senior resident another 3 years phung dat ri kina, after almost 8 years tang ni reng khou ai taanv na tuang e na. Kum dat ri kina ataw aesthetic gynae zam practice sw tan tan na, aesthetic gynecology zam or cosmetic gynecology zam training Delhi thu tat dat re. Training Delhi tat tanamei tang khou, kazam aesthetic zam field hei peyna vast sw e kum tuang thu ai hei training masit ken tat han dat re, Guwahati thu ken tat le, Delhi khou ken tat le, Delhi khou tat han leng kathumh de, Guwahati tat han leng kathumh de. Kazam vast sw e na chapter nunc tini chapter wise swna tat na, chap chana kazam aesthetic sa tat aesthetic swna pura vast chap pulap na mak ki chap swreng got khou pulap akai samna chap khou medical zam thu MBBS sa tat pulap 4-5 years cham kaimei ta hei twna mei kazam thu kazam aesthetic zam khou ai rui kahaw kahawmei point samei ta ni kahaw kahawmei chapter tu mei khou twna ai training tat dat de. Kum tat dat the, tat datmei tang khou ruina sei aesthetic gynecologist na khou dung bammei ha 2 years hen the. Hei the. Gay the kum tei thu, kabang kei damei swna ni, ma'am tuang doctor akhat swna ni, tuang journey tat kei kummei tei ni hei tei ni kumna salou khou. Ai RIMS khou cham bam, student swna chammei ganv khou hei kum kathei kahu kummei zam de sana, taw kaipu sw bammei ha. Kamei rui azam senior sw bam khwan e, kumna kamei rui guide sw rou e gay tu ni. Kumna pass sw pat datmei tang khou ken, pass sw tanamei tang khou, asana ai mi the. Mi twna, gynae department khou JNIMS khou phungmei ganv khou hei. Kum gynae khou hei, seng, ai kum seng ni sa khou sa thu ai dermatology kahaw e na, azam subject khang swna thu ai ruina. Dermatology kahaw e, akaipu ruina, akaipu rui, apou khat nai ni, akaipu zam kapat tuan ni, kapu tuan. Taw tu mak khe, kanei nei hei ai khou gynae khou ti tan ni e peyna. Kum sina, kakhan gangmei ganv khou hei, ai ken twna pui khat sw tuang thu gynae hei, ai ken katin ni si knowledge nai rou e tu thu, na ai mei ganv khou ta, sansimei sang ni, sangaymei sang ni, dermatology hei vacancy mak tip ni, JNIMS khou ke gutmei ganv khou, JR khou gut apply swmei ganv khou kumna ai, gynae khou gut the, gutna gynae khou cham keymei ganv khou hei, public hospital ta, public hospital khou ta akaipu ruina na ganthengmei kanu hei kasak sa. Ai ta in hand training kamei rui sw chamlou e ni. Sw chamlouna ai ta guide sw rou e kum ki duty, off duty khou. Kum dat ri kina azam duty tamei ganv khou rui JNIMS thu kum tabui sw the kumna nei khat. Ai mumei mak khat nai azam night duty, junior resident swna night duty sw bammei ganv khou hei JNIMS khou. Azam senior, mei panei tei azam senior doctor hei, gangnenmei tuang. Gangnenmei ganv khou hei, HIV positive patient gantheng ni tuang. HIV positive patient gantheng sw bammei ganv khou hei. Ai hei, kasak sak thu akhang exposure thu nai the tiki thu ai confident naina ai gantheng ngammei sw bammei ganv khou ta. Mei kummei ganv khou akaipu ken, than gay nang na kamei ken JNIMS khou medicine department khou ta kamei ken night duty ta bam tuang. Night duty ta khou ai kamei ta call sw tina call swna. Ai ta kum, ai kamei ta kum complain kum lam kum help nai ti sa ai arana taw duty bam khou arana bam e. Azam senior sam khou junior, kamei ke junior resident ga pu khat ni. Junior resident de tiki thu kamei ruina azam senior swna bam de tiki senior doctor swna thu mak de tu. Kum tuang thu ai hei nungaimei na kamei tei help swna khang help sw duang o, gang o, azam department khou na pun khang gang duang o, ni medicine doctor de ni kamei tu khou kaw e ai. Kawna kamei gang the, gangna kamei help sw duang o tina. Kamei gangmei tang khou thu na thu puat palei kati sa pa. Kamei ke na thu patient baihmei handle sw mang khou tuang thu ganglap ngam mak khe nang na. Na thu thu karana puat, ai rui azam hei, azam senior khat ni. Hei tei anei ni puan pana, puan pa tam the, apam pu sam ta the, anei ni puan pa rui kina. Phuat nimei ganv khou tei kamei gang de rui ki thread tei sw rui ki, hei khou hei pa, hei pa stitch bite, hei pa la tu, hei pa la tu, chamlou rui ki, kum sw rui kina puan kani na. Mei khou ta khang swna thu, sengna sa khou sai tu thu normal patient puanmei re, HIV patient puanmei ganv khou. HIV tei handle swmei kang khou rui mei rana mei khang confidence peyna darkar nai. Mei tu ru khou arana, twmei sang ta. Mei ru ning khou tu, puan tan tu kamei tang khou stitch tei kan ai rui na how khou rui loi phou, bite tei lana loi sin khou tuang thu. Arana mei khou tu arana confidence tu gain sw he ni sa pa. O, normal khou thu normal tei HIV patient bou ai kum handle sw ngammei sai tu thu, o, mei field hei akhang the samei ai lwm kati sa pa mei khou ta. Lwmna ai kum tat kei kate mei kumna pou rui kan, akai apou rui kan thu. Ai rui dermatology kahaw e samei ganv khou apou rui na. Na riu riu na de, na sai na ai tu ni na riu riu na nang le la zi na de dermatology thu lai katuang thu, I mean, tabui sang ta than katuang thu, night duty mak khe, chuti adu da kum peyna lai na duty sw khang de kum ta, gai ni zam thu tina le la mai tu nang na riu riu na de pou kiu na sa kani na ni apou rui na kumna. Mei khou hei asan gaymei sang ni, asan simei sang ni, ai gai ni khou tat kei rou the. Almost 8 years phungc rui damei tang khou hei, ai kai khou na, nai themei che nai tum tumei galaumei tu puan na ni, bam namei tang khou hei kamei rui na. Ai arana kum, ai hei, tau hei, azam step hei gai ni khou na kum sw khou tu, tu kum khou tu, na mathang khou nang zauc keymei ganv khou ai hei. Idea net khou rui na ni, idea mei aesthetic gynecology idea phang laki na ai training ta da tuang na. Tau hei san la rui zauc zeloumei sang khou gai ni kan practice sw tau the. Aesthetic zam line khou sai tei thu derma zam kan base sw gang the ra. Gai ni cosmetic gynecology sa bam zin thu gai ni zam base khou, sorry, derma zam swna kan add sw da di sa bam kum tuang thu. Ai kahawmei kan practice sw tau the, akai pu ra apou kahawmei kan practice sw tau the. Hei de. San gay hakmei the. Ku e, ku e. Gay the kumna. Kumna ma'am tuang clinic han hei 2 years. 2 years hen the. Kumna sai tei thu patient hei kazat kazat tuang. Gang e, gang e. Mi tei, akumhmei na tuang gay hen bo, samei kan nai rong kani mei tei ni thei ta, sa le kumna. Aesthetic zam khou ni. Tau, kazat, kazat, gai ni, gai ni zam khang kan kum gang the. Kum litmei pui nunc kan gang the, lit makmei nunc kan ni, menopause gangmei nunc kan gang the, tuna nunc puni, tuna galau puni, mens regular sw makmei ni, white discharge, mei tu ru khou lam khat si sw mak sina, kabung pirai na swna, nungai makmei, kummei nunc kan kathek kathek gang e, kum ki aesthetic khang swna thu. Gandui hei peyna gang e. Gandui gangmei nunc peyna gang e, kum kina, second da khou rui na, san pimples, pimples gangmei nunc kan peyna gang e. Meipui nunc khou sa dari sai tu rui na, ai rui na aesthetic zammei sa bam se aesthetic gynecology zam khou ta ta kutung thu meipui nunc zam swna thu tau mei zak ma de sana. Breast sagging ni, breast hei lift up hei gang e, mei tu ru khou. Mei zak ma de sana kum, akai intimate areas zam problem, any kind of problem naimei kam tu gang the. Treatment hei nai, hei nai samei thay ma sina ni, thay ma sina kum madam zam hei kummei, chu e, tabui phau nai bo, azam problem tu hei e, hei zam treatment nai dai, samei tu kan guay zam own problem thay rai na, khou treatment naimei tu ai nai ngam e, na ai swlou the, ngam makmei nu le ngam makmei zam. Hei tu thu Manipur khou ma e puni, namei tu rui na sendui kum gut le puni ni, hei zam according to their complaint ni, kasa kum ai rui na divert swmei ganv ke nai ke. Gandui tu gang gay. Gandui tu gang gay the. Gandui tu gang gay the, tuna ni, lapui ni, gandui tu gang gay the, mei tu khou, gandui zam sa bam sina, main oina tuna pui nunc khang swna thu. Skin glow sw nimei hei. Mei ngau bam sina, glow sw ni de rina, gang namei kan da ban nai de. Hei khou kan thu ni, gandui kanu khat si ma e, pigmentation khat si ma, than thek thekmei sina. Ai glow nai ni de de, madam dang khou kummei zam nai sai, tu kum khou tu, tabui treatment tat kei khou tu, tabui pu tu khou tu, samei hei, kum gang de. Ai the kumna. Interview zaucna bammei guay ni, asei ma'am rui na salou kummei tei ni, kaniw ni Tat khang kana suang pung the. Ai ni tat kan the. Na, gay the, ma'am tuang clinic khou ni staff azuh tuang tho louna run sw. Staff hei, how thau reymei ganv khou thu staff thumhna sw rey tuang na, azam inaugurate swmei ganv khou ni. Mei kathumh sw damei ganv khou hei patient kanei kathumh gang, thumh gang bam sina kathumh tu rui na manage sw ngam mana sw damei ganv khou ai ke patient zauc bam, patient kang pak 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 swmei ganv khou hei pu vitals taw samna khou patient gangmei kang khou entertain swmei tu nuh mak. Lui damei ganv khou payment sw pat sa kummei khang swmei ganv khou staff hei katina gang tang chang mana ai kanei la khou na five staff lou bam tuang na. Tikina, Aseron hei 2 years pha gang ni khou ai mei clinic anungmei inauguration azam second branch samei ta tini inauguration swmei ganv khou a. Mei khang swna thu ai plan sam thu azam future mei khou ai planning swna sw kan the na plan sw kei tuang thu. Staff hei prepare swmei tu nuhmei na ni staff hei another three more la dar kina ai training sw dar kina taw pulap eight staff thu nai. Hei rui taw thu kum run sw tin. Taw thu run, taw khang swna thu run sufficient sw ki tin gangmei ganv khou hei ti phou. Na lilamei ganv nai de de sam thu chuti mansei sam thu chuti lamei ganv nai ni naumei sei phou. Ta chat khou gang khat chuti la bam de ni na off de ni na kumna patient hei katina kaganv khat khou pulap gangmei ganv khou nai, mei gang gangmei ganv khou katina gang tang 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 mak khou tu nai ke taw khang swna thu nu de. Gay the na, gay ni run swna, run swmei ni oi bam du tho ni. Kumna doctor akhat swna taanv guangmei hei ni, ryanramei akhatni neihlamei ni ariu bam khwan ni mei tuang journey tei ni salou khang experience tei ni. Nungaimei sarei ni, nungaimei sarei khou tu. Nungaimei sareimei luai nga nungaimei de nungai ni. Nungaimei samei khou, sei na sam tu lilamei tu nungaimei tu phang nuhmei ding e ni. Kumna lilamei samei khou, galau swna doctor ram subject field hei ngui the na gulou the kummei tiki doctor ram subject hei peyna vast hui ni. Exam thamei muang theory, practical, viva, theory ram thamei na namna practical, oja nunc le practically patient de deal sw de pan te mei deal sw ta namei tang khou viva samei ke nai de rina. Theory pa kamei zam theory zam khou tu viva direct than da dim dina. Pa pa kamei kum tu tu keihow nuh ding de ni. Everything I have to know by myself ni. Kum tu peyna lela hakna hona gang kan e, tu khang zang khang zip khang thaymei na ni. Hona hakna, lela hakna duty tatmei timing exam hei lou khwan khang ta chat khou exam tat liki na. Zip chung zam khang baro khang khat khou bau han gang i sa ba. Exam pat panei ha. Han gang dat ki next day zam subject hei off mak i sa ba. Off mak na next day nge prepare sw tu ki zip mana. Pa thang gang ka ka na next day ki exam tha tamei ganv nai zam tu. Sw pa pam na tu tha ta nuh ma ding e. Next day khang ken prepare sw da khang darkar nai rung tu han gang dar ki na. Tumei zangmei tur ki na. Rest swmei matam phang mana lela hakna gang ne ki. Lela kamei nunc azu ta. Doctor zam degree phangmei ganv khou lela kamei nunc tu mu ta ngam ka de. Mu ta ngam de. Lelamei sam khou, exam zam phobia, lelamei sam khou ai khou thu kum sw thuy ham ki de, tiki akaipu zam phung ngang na pan de zam interview khou. Akaipu ta kara kara hei ta kazam zibang khou de, as, dip thau ta, as, ai sei amang e, lela hak e, sa khou nai na tabui swna tiki. Exam doctor zam exam mei tha ta bam khou ni amang zau lela ai na ni kum sa sa e kamei kumna. Namang thu taw phou tha rui mei na kiu kiu rou na ai ro. Kumna struggle swmei zam lela hakna face rou kamei ta ni. Hei de the, mei duru khou pass sw pata namei tang khou, ai rui na tabui line khou ta khou tu doctor zam subject tu daban nai the, subject tu tabui choose sw khou tu ni. Ai rui chanamei akhang ai rui kahawmei tabui choose sw khou tu, subject hei ai rui choose sw tamei ganv khou akhang azam line le ai rui choose sw bammei re akhang azam career hei chana pandai samei hei mei kum, mei zam decision lamei ganv khou peyna lela kani ni, lela bammei sa bam sin tu akhang swna tu azam husband le na azam guide sw tini, simei gaymei sam tu kamei rui senior swna ke bam khou tuang tu mei subject le mei kum sw e, mei rui mei kum sw e, na khang tu mei khou kum sw khang nai, gai ni khou rui na mei phau nai tuang e, mei rui mei kum face sw khang e, patient khou kum deal sw khang e samei, kamei rui peyna guide sw rou de. Sir rui na peyna talou thina ni, ma'am khang tu. Kumna rui kina, tumei khat swna, gamei khang thu ai thaymei ki de, tumei khat swna, doctor swmei samei ha. Nungaimei khat, lelamei khat the. Lelamei zam how rei tuang tu ni, lela damei zam ken. Ai thu doctor pass sw pra asan mak khou mi nung ki sa ding e, mi zai thina pass sw pana kum asan mak ke kum mi dam, mimei gang khou. Mi damei tang khou hei family samei nai gang de tini. Family swna nai gangmei gang khou. Mawpui swna ken, family zam ken, help ken swrou ni. Azam thuna thu duty, government zam bang khou taanv bam tuang thu duty ti ken nang khang pak tini. Duty na thu ken any kind of complaint, azam senior khou rui puni kha puni, azam colleague khou puni ni, azam junior khou rui puni, any kind of complaint tei kan ai nuh ni mak ni. Khou tu family khou kan lam katana nai ding e, ganvthau nunc khang puni, na khang puni, azam every small small akhang puni family sa bam se, azam family ding e. Mei build up balance swmei kang khou tu lelamei kasak thu phang e ni. Kum bamna sin thu sangaymei samei ruina akai family nak chu tu support peyna sw e, support peyna sw e tu akai ganvthau kanei bam zam bammei ni, anei re akai ama tuang kanei bam zam bammei ruina azam career ta understand sw helou na kanei na ruina ni. Kamei ke lelana night duty tat bam tim de, lelana kum duty tat le kummei tu thu, han khang namei ganv khou kum swrou teu, kum swrou reu samei hei kanuai rui thay hen ni sa pa. Thay hen tuang thu, akhangmei tw ruina lela bammei, lela bammei azu hei tabui sang tha. Timu roumei sang ni namei tw ruina lela hakna gang sina. Akhang support mentally, physically kanuai rui support sw ngam se mentally support sw katuang thu. Akhang swna tu sangaymei khat de hei tw ruina. Hei tei khat the, simei sa, lelamei namei tw ruina ni bad side samei khou kasa kazam tabui chu sa khou thei ta kum ke. Nungai damei samei ruina doctor samei status hei mansei ni na nuli tu respect swmei zam status ding the ni. Earn sw khang di, mei respect earn sw khang pakei kamei labour tu thu lelamei ta ding the ni, kumna lela kamei azam, lela kamei labour tei sei respect phang namei hei. Mei tw ruina number one the, doctor swna nungaimei samei zam. Number two khou financially independent. Twna pei khat swna ni financially independent, financially independent sai tu ai ruina lam katana aning swna sw thi samei zam khou nam bammei khou. Darkar naimei ai ruina tunimei puni, lunimei puni, lat khang khou sa puni. Akaimei nak thu khang help swmei puni pari khou ni. Kamei tu swroumei sa tei namei de. Kum na sin da ni. Kum akhang swna tu independent sw the hei tei khat, twna pei khat swna ni. Number three khou, nungaimei sam khou family khang ana nunc ke kasan gaymei ding de ni. Ana nunc ke kasan gaymei ding de, tum ta kapana na mak khe. Financial zam problem khou nam bammei khou. Apu kin doctor de, apui kin doctor de, samei zam khou nai ding e ni katina. Tau tu galau khou tuang thu, thaymei bam ke nu he, tiki thu. Dai gangmei ganv khou, o, apui apu hei, at least, mkai ram kumna thuy hen hakna bam masin thu, at least doctor rauna khat tu sw bam di, doctor na de, nu guay hei samei zam. Kan guay ngen proud to be, hei tei di sa pa. Kabang kai namei question swna ni, ni khou thalou ni hei, ai hei doctor akhat sw mana nuh mak ge, samei tuang lungning nai kamei hei, hei tei ni, kumna salou khou e. Mei hei ai tu tei dina khou ruina doctor kahaw ti da. Doctor hei, kum main oina gamei doctor swmei swna tat bammei howmei ho ai kalakmei phawmei tei dina khou ra. Tumei doctor howmei kan khou a, ai azam inspiration phang kum sui sa pa zauc kina them bam khou ruina ni. Mei twna pui doctor na kamei kum sw bammei hei tu kum swm za chu ai peyna admire swna zauc e, tumei doctor how e sa tei de galau bam khou ra. Kum bam na sin tu doctor sam hei kum lela, lela khang e, kum khang e sam tu galau tuang tu thaymei na na. Akai galau ken ganvthau na lena. Nang dai tei tabui sw khang than ding e. Thanmei ganv khou ai ho kum doctor sw khang kum daw rap daw rap wina galau ra akai na azam next azam abang lapmei ruina. Nang kum sa tan nimei zang madam makai ram than ni sa ta thon dau nang doctor sw ngammei tei tu na phut tan ni na akai na tu. Ai tu, ai sw pan de, ai doctor sw pan de, ai tu kum thaymei mei ganv khou tu ruina azam kum tei dina ra ai rui kahaw gangmei samei ta tei ni kum sw e sw tei dina ra kahaw gang de. Mei du ru khou azam ai rui class 7, 8, 9, 10 khou azam tutor ni, azam tuition oja nai, Sir Nongdamba twna ni. Taimei de aramhmei gate dang khou na de. Kau dang khou tuition swmei ganv khou hei ai thu kahow kum tuition oja rui ke than di student nunc kam khou nang tabui kahaw bo, tabui sw ni bo kum thanmei ganv khou ai thu ai doctor sw nimei ganv khou ai proud swna arana kum sa dina. Ai thu doctor sw ni de na kum samei ganv khou sir hei azam oja ruina very good sa na. Top ti haiba ngamde ni, khum mak ga kaina, khum mak hai ga khum de, ma di phey phey na. Kum sai sw khou tura khou kamei tu ai class 10 si pass mak khou na doctor kum kaw sw ba khou kamei rui na thay bo. Kum kawmei ai kan hesitate swmei kum ki. Hei de azam journey lela hakna ai rui kahaw hakna ni. Hona rui kina phang de mei, mei tu ru khou tingkum khatna khou. San zauc kina ai try sw de mei, mei ganv khou ta ai give up sw rui kina. Apey tat khou chu rui kina. Ganvthau ra chumei gay sa bam sin tu. Decision making is the most important ni. Ai mei khou de apey tat khou chu khou khou ta bam ni mei sa tu ai kahawmei tu phang bam, phang mana sei nurse bam nuh na ai ni. Kum bamna sin tu ai apey ta request sw dat kina ai risk tu la ki request sw dat kina. Azam 1 year te na tu khang chance na tirou sa ki ai hona rui kina. Phang ka ti mei. Kumna thu ma'am tuang struggle, galauna rui na kahang bam ni sei doctor sw dana bam e. Kuhui kuhui. Kumna ma'am ta, doctor akhat swna guang khou hei ni, taw tu family na ni nai the ni, mei tuang manage sw kanmei hei, mei tuang ni sa khou akumna, gang ke sa sa ke ni, sa ni ta ni tin hak na, kang khwang e ni. Handle swmei hei, school taw thu ganv thumhmei school ku ngam the ni. School ku makmei ganv khou ke lela de. Ku twmei ganv khou ke lela de ni. Kumna ni sin ta handle swmei samei, kapey kanei ke bam the, akhang swna san ngaymei samei ni, kapey kanei bam the, mei du ru khou akai, tunapui akhat ai ni, bam dungc e, tunapui kha bam dungcmei tu mei tu ruina, asolei kan sw the, kaina kum kan sw the, apam kum kan sw the, ai rui ning mak puni, phulou puni ke nai the, zianna ke swrou the, kamei san gay hakmei sam ta de. Galau, na nunc lina, tingkum 4-5 years phau hei, tunapui khat bam dungclou rei de. Kailuang thumei, chapok thumei. Mei se bammei ganv khou kan, peyna akhang swna thu, peyna la rui zianloumei sam ta the. Gay gaymei phangmei ni, akhang bam dungc bammei masei gay gaymei phang e, akhang ai aruning thayloumei rana phang tuang ni. Mei khou, mei ganv khou na khang kum sw khang, mei ganv khou kapey nunc khang kum sw khang, mei ganv khang akai gang duty kum sw khang, balance ha. Lera hakna tu sin pa de, tigina. Ai rui choose swmei zam career the, ai rui choose swmei zam life thina ni, balance thu ngam khang. Hona the ki, mei khou lela ni, tina balance, katina, mei runing khou, katina, tunapui khat swna doctor sw bam na mei ru khou kapui khat swna ni, katina nungai mamei phaumei swmei na, nau kai ni ganv khou a. Katina thu, katina, gayna tu sa zi, katina 1%, 1% sa kan ti de. 1% thu katina ai khou, tabui sw khang working woman sw dim chu ni, tabui sw khang doctor sw dim chu ni, na ai, kiu na akai phu khou sa da tina. La rui na, mansei na na ta damgangmei ganv khou, tumei ta housewife khang swna kasiamhlou tim ni, mansei na na nu la hei khou rui na, hei gagalina, lairik chamna, taanv tana sw khou rui na, kainung, kana nunc ta ni, zau tham nunc, baih baihmei ganv khou, baih baihmei ganv, naumei ganv khou, na, naumei ganv khou, pui rang khou bam ni ding e, mansei sam na, mei ganv khou bo, ana nunc hei bam tow mak khe ni na, aruning khou, ai ning ngam mak khou nai sa pa, mei kummei ganv ganv khou, kum mei hei ning ngam makmei kum chu sa kai ganv thau twmei hei, nau tan ni na, first, kamei hei ai, 1 year pha chui mak khe 11 months khou ai taanv ta thau na, JNIMS khou taanv break lou dari ai taanv ta thau dari na, senior resident, junior resident 4 years phungc du ting the, phungc du ke ai break lou dari kina, na ganv theng, kina ganv theng taanv namei tang khou hei, kamei 11 months na khou, senior resident zam phang dana ai join sw ta timei na. Kung tuang thu 11 months khou galou du khou ai 1 month pham khou hei, fever sw thaumei hei, kai bam bammei nunc ta gyan ta rou du mak khe na, fever sw thaumei ta mei fever sw thau kina, febrile convulsion sw thau khou ni na. Mei khou ta akhang nungai mak hak man phau rou khou ni, ara nu khou ni, ai azam decision khou chum tim ni la tim cho, as a mother ni, as a woman, as a doctor, namei ta as a daughter ni, kana khat swna, katow kana khat swna, kanow khat swna, man tumei khat swna, mansei khat swna cho akhang right decision tei na ai khat ni tiki, as a mother swna azam decision khou chum dai sam zam ai second thought tu gang khou ni na tiki thu, somehow, azam, kaipu rui sang tini, hei tu rui kan narana nimei, kandih khou tumei working woman ni narana nimei, doctor, hei face sw bammei rana le, la rui zelouna, si hakna sw dim ni mak ge, hei anei nei face sw cham khang de na kamei rui console swna nu swrou ni. Kumna, mei kum nau kai, nau kaimei ganv khou tu, dura nei katow nei na si. Febrile convulsion sw de re, kai gam khou tu ni. Tam ta kamei mei khou tu two, 1 year pha mak khou tu how rou kummei tu re, tau 8 years tangmei na kamei, 8 years tang mak tu, at least 8 years phau tu kum sak swna tina, febrile convulsion ha. Kum sw nung na fever katina gang e sa ta kamei tu temperature bui swmei sa ta maintain swroumei sa ta. Tina swmei na ni flare up sw tan sw swmei swmei tina kumna. Mei kummei ganv khou, tina nungaimei kum sin tu tau san gay damei kha lena, ai khou dung ngam bammei ha. JNIMS khou, government sector khou taanv bam tuang tu tu ai gang ngam damei na. Khou pang sw thu azam patient bam e sa bam sin tu, ana kum bam the sa tu tu, at least 5 minutes khang, 10 minutes khang ai patient rui request sw tu ka ai gunu ding the. Independent sw the na. Ai arana azam own convenient time khou ai manage sw ngam the na. Mei tu ru, mei hei san gay chuimei ti nang khat de. Azam career khang kan, family khang kan ni. Taanv bammei hei. Manage tei thui ngam di na. Thui ngam, thui ngam de sang the. Kumna ma'am ta, hei, kala ni sa kan the, gynae akhatni aesthetic tuang ni, ram khou ni kala sa kan the, gang gaymei gang raumei tei ni kumna. Mei tuang aesthetic ti, karam khou ai thay makmei azu ni nai bammei na ni, interview zauc bammei dui. Hei kumna hei. Gay ha, mei ha, ai ken seng na sa khou sai tei thu. Azam. Ai taw, nang guay hei interview lam khou ai sa kamei tei, ai photo nam khang ai liu sa tin ni. Photo nam khang ai galau bang khou ai liu hak, liu hak e. Na. Interview sw khang samei ganv khou, camera hu khou bam khang samei ganv khou, akhang, khang swna phobia khat dina, seng na sa khou sai tei tu kumna, mei khou hei, ai rui kahaw dat bammei tabui cho sa bammei, asei ai rui azam phobia hei ai face sw bammei tabui maram khou cho samei ganv khou, seng na sa khou sai tu ai gay ni kumna practice sw bam timei sai tu ai mei face sw dat mak khe. Tiki aesthetic zam khou ai rui na, cham kai rou bam tuang thu, mei hei, meic gaymei khou ai aware ti sw ni na, seng na sa khou sai tu tu ni. Aware ti sw nimei sam hei, awareness hei peyna maru oi, sw thay thaymei na bammei tu thu. Thay bammei mansei tu thu, maran mak khe na ni, ti thay khang dina. Ti thay rui kina, katuai zam problem tabui cho samei ti thaymei ganv khou. Solution gang khang dina, am ta taw. Aesthetic gynecology sa bammei tabui cho sam gang khou seng na sa khou sai tu, twna pui nunc lina, mei akai, meipui ni, meipui khou sa rei khou, meipui nunc lina, mi taanmei ganv khou, ganvtheng taanmei ganv khou. Sam kenmei, gandui gangmei, stretch marks, ganvtheng taanmei ganv khou ni, mei bung khou, mei nang kanu khou ni, stretch marks kanu gangmei, khou mei zam na sana akai, breast sagging ni, hei kanu kum kina akai, mei ngang chon keymei ni, namei rui na normal puan taanmei tumei nunc khou, puan taanmei ganv khou home delivery kanu swmei ni, namei rui na hospital based delivery di sa chen thu phot chuina photlou makmei kanu nai na. Mei khou rui na tabui result sw ta bo samei ganv khou main focus tu na taw mei, private area, intimate area zam sa khou na ni. Bai baimei zam tu tu just add up de seng na sa khou sai tu tu ni. Hei rui na beautification na ta da ka thi ra. Kam tu akai twna pui hei seng na sa khou sai tu tu. Meic rana zam confidence build ti sw tim di sa pa. Baimei nunc ti tu add up sw bammei tu tu tiki. Confidence build swmei samei pang khou na build sw nuhmei sw pa ai pang khou na hawai na karung tu. Zam system kai bammei sai tu tu nuhmei tu tu kai tu confidence build sw khang ni kumna confidence build swmei zam feel di na ya. Tu kum bo sam kha ataw private area, intimate area sa bammei a. Ganvtheng taanmei ganv khou taw phot chuina photlou mak khou rui. Namei ta home delivery akai quack, local quack loi namei ta nurse nunc lina ni gang tang ngam makmei ching na tamei akai duna bammei nunc home delivery swmei ganv khou. Mei zam, pot rui na tabui khou drawbacks tabui nai bo samei ganv khou akai ganvtheng taanmei ganv khou at least 40, 50 years tangmei ganv khou tumei nunc hei. Na khou chon keyna sa bammei tei ni prolapse, uterine prolapse hei na medical terminology khou tu na, na khou chon keyna, na khou kathing keyna sa bammei ta. Mei nunc guay number one, number two khou. Akai katheimei ganv khou, namei tu rui sangmei ganv khou, namei tu rui na kai, zun tik tin leak swmei tu, zun si nimei khang ngam makmei ni, mei zak mana sana dungc key sai tei puan pat kum sw e kanu sa bammei tei tumei tu la, hei kummei nunc hei. Kaganv khat khou thu, operation sw ri tina, zei ti pat ri tina, operation lina, treatment sw sa pa. Tiki ataw thu, kaganv thay layna, chaukhatmei thay layna, khulai hei mathangc mathangc pat tina. Mei khulai thay layna, zei tik tin na ta pat pun de. Sw pat pat makmei thu oi twmei na, tiki minimal oi tem ni, minimal or non-invasive ni. Laser zam mateng luina, namei tu pu dui zam mateng luina, mei zam treatment ha. Tabui sw tuang na, treatment sw ngam di sa pa taw. Operation sw makpui khou. Zei pat makpui khou, hospitalize sw makpui khou ni. Operation swmei sam hei investigation how tu le pau, kai routine check up sw darkar nai puni. Mei duru khou, BP kaw bammei tei BP control sw khang nai puni, sugar kaw bammei tei sugar control sw khang nai puni, pari khou ni any defective routine check up khou tu any defect nai hei tu mei tei clear sw tanmei tang khou rui na. OT room khou katun gu dari kina, anesthetist nunc lina sw dari kina, tipang tha dari kina, operation sw dari kina, hospitalize sw zang nai zang tum tang khou kai han kai de tuang na, tiki ataw mei zam treatment khou tu mei tei darkar kha sin mak ki sa pa. Kaganv gut mak khe, no down time ni, kaganv gut mak khe, gang pan de, gang li kina, anui rui na, sw mak khang swna tu, pu kap tuang ni, tei tuang ni, tu swrou pan de, mei khou tei, kum ki treatment hei makhan makhan nai de, kazam kazam ataw, any kazam complaint thay layna, mei khulai tei mateng luina. Twna pui zam, nungai makmei kam hei, treatment ataw tu ngam ti sa pa. Hei tei gai, aesthetic gynecology sa bam hei main oina hei tei na. Kumna, bai baimei, gandui kanu, sam kenmei kanu, hei tu rui na, hei tei ken, tumei zam, tabui chu de, complain de ni, twna pui zam, darkar naimei pot de, sa bam sin thu. Main oina ai rui na, meic gaymei khou, tumei nunc khou aware tu sw ni bammei tu taw, aesthetic sa dari kina, gynecology pan bammei pot hei. Gynae khou hei, tumei nunc lina, kazam, private area zam sensitive issue hei meic gaymei khou sa pat ngammei na, meic gaymei khou sa patmei layna, nowpu sw bammei khou phou kamei disclose sw ngam bammei daban naina, mei field hei azam table khou gangmei ganv khou mpeyna sensitive swna sa patmei phou naina, sensitive swna sa patmei samei hei sa pat ngam mana, gynae zam check up gang tuang e thu sa, complain thanmei ganv khou tabui nungaimei nai ni cho gynae zam check up gangmei thanmei ganv khou ha, pi suna namei ruina akhang kum gynae zam kum any complain sw them ding the, sw them kina kamei hei direct sa pat ngam mana swmei ganv khou ai ruina katina gyan tamei na indirectly kazam family life adu ada than gangna na ponmei zam adu ada than ngammei ganv khou, na zam na ponmei kang khou kum normal pon bo serious sw bo mei kha history than ngam ganv khou kamei hei comfortable oi gang ki disclose swmei ganv phou nai sw patmei sei na na hei table adang gang tangmei phou hei sa pat ngam mamei nai de di sa pat. Mei khou mei kummei patient phou daban nai kum tuang tho. O mei doctor hei mei zam line khou treat sw the samei thei tan tanna gang bammei phou sa ngam mana sw damei phou nai de ni mei kummei tu azu kam khang sensitive oimei issue zu samei hei meic gaymei ruina ni thay thay ke thay bam e tiki thu taw khang swna thu mei ai ruina meic gaymei khou aware ti sw nimei thu twna pui nunc lina mei kummei zam problem nai kan khou express sw ngam mana namei ruina treatment swmei ganv khou mei zak mana sana taw ai treatment khang gang de, ai treatment gangmei ganv khou lana phungclou phung e. Mei nunc guay ruina ni ai tu lapui thiki kaga nai the, kana twna ga nai ngam the, mei treatment tat bammei khou sa pung e na kakamna swmei phou nai sa ba. Mei tei lan phungc lana lana rou riu na ai request sw ni meic gaymei khou ni tabui swna sw tiki mei hei meic ran meic ran na zam body de azam body tini ai azam body hei mit swmei kang khou ai treatment swmei rui mana de sa ba. Ai arok sw bammei ganv khou ai leihou swmei kang khou treatment swmei rui mana de ai confidence azam apum tigay khang de apum tigay rui kina ai meic gaymei thei tin ngam khang meic gaymei thei tin ngammei tu ai confidence darkar nai sa ba. Mei di khang di sa ba ai sw bammei a mei hei thawai thu build sw khang cho sai thu meic zak mana sana kazam intimate area sa bam sin tu kakai nu pu nai kara confidence build sw ngammei sai thu meic gaymei kara khou confidence build sw khang swna ni kumna mei tu ru khou mi kamei tumei nunc khang na sa nang e. Kai issue taw seng sa khou sai thu twna pui nunc hei mi puni mi bo puni estrogen ni hormone akai twna pui zam hormone estrogen ho tingkum gay khit gay khit decrease sw sa ba han kai khit khit nina mei han kai khit khitmei hei guli ke nai de, injectables ke nai de, patches ke nai de ni kan guay mei zam supplement sw tan tan likina kazam complain makhan makhan nai thi tu dryness, itching, white discharge, atrophy ni hei nu na khou hei tingkum gay khit khit them kai bangmei tatmei sruk hen e, dry sw gang hen e. Mei kummei nunc ruina problem gangmei ganv khou hei dry sw sai tu thu thakmei hen the, dry swna akai skin bai baimei ganv khou na sin winter khou dry sw ta ka the thak the sa bam hei tei mana di sa pa hei kumna hormone han kaimei thay layna mei kummei zam problem gangmei ha mei kummei kan medicine le treatment sw ngam bammei ta directly operation khang jam sw ke na khou la patmei tu hei ti nuhmei sa ba hei ti khang suang tu option gay henmei option hei tabui cho samei tanamei bam hei field khou nai the. Kum ki sa tau ma'am khou hei twna pui nunc ruina tau ma'am tuang clinic khat nai bammei hei thow kum rui tu only outlook twna ni mei twna zau e khou e kan tuang beauty zam twna kum sai na ni tau kum nara sa tha dana ni as a kum sengna genuine oina ni ai ruina khat khat khou simei nak thuna mammei khou kum kina tau doctor masen khou phau ho confusion naimei nai tina cosmetic gynecology sam khou tabui cho gynae sa tim ni cosmetic ke pan and aesthetic sam khou tabui cho parlour kum sw tim ni profession change sw ta hei kanu sam phau nai sa pa mei hei sengna sa khou sai tu thu aware sw tim nai na aware sw ma bammei hei ai mei ta aware ti sw ni na. Sei interview zana bammei guay ni thow kummei ni kaniw tuang tisai ne kalana personal swna nungai makmei azu ni nai khou ni swmei nungai tiki sei interview zana bammei ganvsa hei kumna thay lana kakhou confident azu ni kumna nai na ni twna pui tumei khatni thauna bammei nunc guay hei ni sei khuina hei laa towna ni kanu ni madam khou ma'am tang khou gang likina kaniw tuang ryanramei ta tikuak ngammei ni na sw du thuna salou ni e ni ma'am. Kumna tau ma'am baihmei ruina kumna aesthetic gynecology khou sa kan the ni kumna Tau kabang ta kei dam rui na, ma'am nganv khou sw ta bam hei fat reduction ni na sw e na sa e, hei tuang lam khou ni kena sa. Fat reduction sa tu thu any body parts ni, double chin kai khou e ni, pum khou tu, peyna nui hak sina khou pa hei peyna prominent swna bulging oina swmei nunc ki nai mathei kazau khou tungana daimei ni, hei kummei nunc khang khen nuh the, namei tu rui na kapum, pum khou tu kang ke ke ngal kabang pum, kaphay kanu daimei ni, hei kanu ke nuh the. Any kind of body part nuh the, fat reduction sa tu thu, kapung khou ke nuh the ni, mei hei treatment hei option kanei kathumh nai, laser, machine kanei rui na laser ra nei de, machine kanei laser rui na akhat rui na, fat lipolysis sw bammei akhat rui na, RF, radio frequency pat gut likina ni, kazam fat nunc tu destroy sw rikina, lymphatic system khou rui na tabui sw rikina, akai tarandui khou, meic zak mana sana akai kum ba zun khou ni, pat di tat te. Kum kina, khat rui na treatment akhat le injectables oina. Kazam fat, stubborn fat tau samna sa khou gym tat bammei nunc, namei tu rui na exercise swna bam sin, dieting swna bam sin, kazam, kapum khou body area kasa khou stubborn oimei fat kasak nai puni na, sam sa khou pung khou puni, khou khou puni, sam exercise sw bam e, dieting sw bam si twmei area tu tina stubborn oimei pot lina. Twmei area khou nung mei pa kazam target, kazam target, buju khou hoi, area khou hoi, injectables kap likina. Kumna injectables hei, kazan swna kan fat dissolving injection tu sa ke kamei hei tabui cho, kazam ingredients hei tabui cho sam khang enzyme dina kamei hei ni. Enzyme de, enzyme hei fat dissolving enzymes ta ban nai ke the, mei kazan khou ai rui na sinna bammei enzyme zan swna tu ai sa ra ke. Ni, kumna mei enzyme hei tabui cho sa akai, mansei ni na khou enzyme, fat dissolving enzyme nai ngam de tiki mei enzyme laumaimei group nunc ni, nuaimei bammei nunc hei. Mei enzyme tei externally akai rui na, tigut likina fat tei dissolve ti sw dem na tina. Kazam side effect, adu ada problem ai tiki. Side effect sa khou sa tu, side effect sang ni namei tu rui kazam, tabui sang tu, demerit sang ni ni. Kamei kaploumei ganv khou hei, dose kap tanglou tan sina, thow kummei ganv, thow kummei khou, akai katun khana khou, tum ngam mana samei ta tini, ta khou kadang nai bammei hei, hei kadum khou tin khou na, kum sang ta, kabam khana khou, tina dissolve sw ngam mana bamlou dumei ganv nai nai. Mei bamlou dumei ganv ta, mei zam target khou twna attack sw ta nga kumna thow kummei thu, patient kasa thu. Madam le na session kathumh le nuh ti sa rui kina, tukumna tau hei, tina nai bam du damei tu tukum sw khang. Sa pa kai zina sw damei group ki nai na, hei tei kazam side effect sang ni, demerit sang ni, ham tu. Because azam fat dissolving capacity tei na zam tei, mana mei sa pa. Mana ma katung thu, ai rui na roughly three session gut nuh e, sa bam sin thu. Khou ai azam body weight or azam mei pa azam weight ni kazam targeted tabui chu hei fat deposit ha. Azam le, na zam le mana bam sin thu. Khou kapmei dose 10 ml kap ti sa thu na, khou ke 10 ml kap ti sa thu. Mei hei absorbing capacity tu khena gang katung thu. Galou du twmei nai ti nina, mei galou dumei ganv khou. Mei tei na recounter, mei thengna ai sa pa kummei ke ni. Na mei tina de kazam side effect khou mei pum khou kabuna, mei tu thei thu, mei kum leina gaymei gang puni kum, am zam pot thu mak khe. Kumna mei, fat reduction after ni, kanu guay, hei anu guay tuang, chinchak tumei khou ni, hei kummei manage ni nai pa kum si. Tau kum seng sang de, treatment how khou ni sai ti thu, ai patient khou kum sa de, any kind of body fat reduction khou ni, tummy puni, hand puni, thigh puni, double chin puni, ai kum advice sw na. Nanu guay rui ngam ni sai ti thu, ai gym tatlou sam ta ai advice sw nimei ni. Kum bam na sin thu, kai khou, at least half an hour ni, half an hour, sweating, tarandui tipatmei zam exercise tu sw thu, mei tu ru khou, dui zang gei thu, 2 liters is the must ni, mei tu ru khou, junk foods nuhmei kam reduce sw thu, nuhmei kam reduce sw thu, sugar nuhmei kam reduce sw thu, kum kina, vegetables, green leafy vegetables le fruits ho, nuhmei kam na zam diet khou add sw thu, plus protein, protein hei sw thu, luidui ni, luidui hei, kabung khat khat. Yolk hei cholesterol kau e sa thu phay mak ke, lam sw makmei normal khou tu just full one egg hou. Peyna kanai sa pa kai twna pui khang swna, main oina, gamei na bammei twna pui khang swna. Egg yolk khou kazauh bammei ha, biotin kazauh tei, vitamin A kazauh tei, vitamin E kazauh tei, daban kanai na egg yolk khou kumna white na focus sw tiki ai tu as a whole, cholesterol problem mai sai tei tu as a whole darkar nai di. Ai ke kum pum tim di. Hei tu rui, mei kum swloumei tu rui na, result tu. Twmei sa ta. Khat si sw makmei just azam treatment khou na dependent swmei mansei re, namei tu rui na mei zam, ai rui advice swmei re, karuna swmei zam study sw kanmei ganv khou, mei tu rui na result katumh hian te. Katumh hian ni sa pa. Khat khou 1 week tunmei tu kamei 5 days plan khou sa pa, due shorten sw ri kina result thay nung e sa pa. Kumna mei tu rui na ai tu nuhmei kum kan guay khou kum advice sw e tiki, chwn de hei tu thu kan guay khou. Kumna thu liauhmei hei nai nuh mak ke na. Nai nuh mak ke. Nai nuh mak ke kum ta. Gay the, tattoo hakmei akhatni mole hei ni, mei dang khou ni kumna lapatna hamhmei tei tu nuh e, nuh e. Hei tei ni salou khou. Mole hei, mole, skin tags, warts ni. Hei tu any body area khou kum lapat the hei tei ke ni. Hei tei, hei tei tu irai laimei zam de, sam tu akai numbing cream khat kazam area khou ta numbing cream khat tei rou ri kina. Just laser rui na lapat khang de mei lapat hei bloodless tei zai kanung patna peyna swna sw khang namei patient very comfortable ni. Comfortable zone khou kazam area, themei sai tu, within 5-10 minutes khou kum lui sin de tiki. Daimei, daimeimei nunc ni sai tu half an hour, nearly half an hour kanung gutna kum swmei nai ni. Kum kina kazam mole, skin tags, warts lapat tanmei tang khou zam drawback sa da khou sa da rui na, lapat tan khou dark nai rou du puni bo. Hei masei nunc zam question de. Dark tu thu seng ni sa khou sai tu thu 100% tigay ngam ni sam tu ai false commitment ti nimei na. Dark tu kasang nai rou du puni, mei zau khou puni, mei pung khou puni, khou puni tikina. Dark nai rou dumei samei ai sitting ha mole zam size, namei tu skin tag zam size khou ai sitting darkar naimei hei check up khang kau damei kang hei kazam kai how rana tu sai tu thu kaman zanglou du bo zau sai ni. Hei kummei ta check sw sa pa, check sw damei tang khou hei. O mei tu mole zam namei tu skin tag zam roots hei mak khe, kaman hei mak khe, kummei tu thu nang ai cream anti, de, biza ma ai kazam tu bi tu da ni, da kai rou dumei hei man khang, kazam man khang, 3 months, 3 months tu nang teimei nu nuhmei ni, mei teimei kang hei na zam dark nai bammei hei. Mang kit, mang kit, pu kai puni, pu kai ri kina, kazam hei pura mutmei, pura akai normal skin kumna tu tigang ngam damei na. Tiki tu dark tin nai bam ta heal sw ri ki, tina pu kai mai kang ni, hei tei sw rou puni sa kum. Hei tei advice sw the kum ke tattoo zam le na. Swmei tu very minimal. Sometimes mole, hoi, dai tei kani tu thu, ai rui na, azam Insta page khou khat tu pathau tuang na mole sw hei, daban dai the tu thu. Kating khou patient ta kating khou gang demei na ni. Hei diu dou dai the. Ai lapatna ke kum tizau rou tuang na zam page video khou ta ni. Mole sw hei diu dou dai the, diu dou kamei zipmei kang khou comfortable sw mak khe, zipmei kang khou tow na, tow sa tu dai twna thina ni. Kum lapatlou sana, khang swna tu problem tu nai hakmei tiki tu lapatlou sana. Kakai hei nungaimei na, ping na ni, mole tu dai ka tuang na ping na, mei pi mei pa phou zauhmei za the, zauc kina, lam khat si naimei pon namei kum doctor khou lapatlou sa tei tu, sai sana ni, gang na lapatlou tei ni. Tattoo zam na kang tei ni, khou tu hakmei kang khou thu, thumei, lapat tamei ganv khou ni, hei tei ganv sa thei nimei ni nai mi ni. Hei tei thu kum seng de, swmei de, hei tei thu. Swmei de. Hakmei ganv khou swmei de, azu phou sw bo sam ta ai thay mak kini tiki thu. Lapat tamei ganv khou ke kum sw de, hoi. Numbing cream kanu teina khou tu swrou pan de kum bam na sin thu. Kazam re rui na ni. Sam tu kazam tattoo haklou kamei zam re, sapat khang swmei tu mei zam re ta, skin, normal skin khou kapmei kang swmei sa pa. Kazam tattoo nai bam pa tu kap tow, kap towmei kang tu sw de. Kumna kasak tu sw e, numbing cream tei rou bam sin tu kasak sw e tiki thu. Mei tei, tabui sang ta. Treatment sw bam kang khou sw e, kang ngam kena kauna, kauna kadang na swmei tu, masei nai ding e. Ngam mak ge, mak ge, swrou nang de, hei kummei chang tu swmei tiki thu. Kan guay zam expectation ta ai rui sau sai tu thaymei, aesthetic clinic ti sa tuang tu sw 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 puni khan dim ni ni. Kummei na tu zam, kummei na tu tin expectation de kum kakhan na gang dana ni tu thaymei tiki thu, tau samna khou sa khang sw e na, sw song sw rongmei samei nai ding e. Kummei tu tu swmei na, o sa tu. Lamei, ni na ni mei, sa nimei tu. Sitting, sitting hei, kazam depth thay rayna, duration thay rayna, kamei tattoo ta how long ni, tingkum azu thu, tingkum lu hu swrou tei mi sa tu thu, mpeyna, lapat simei mei sam ta ti. Kumna, kummei zam na e, kum tina, kabam, kazam body surface area khou, taw samna sa khou, akai skin kummei bam khou sa tu lapat gaymei the. Ni, tingna thu lapat simei the, bam pumna thu lapat simei the, skin thick swmei sa tei thu, lapat simei the, kumei the lapat gaymei the. Kumna ni ma'am taw, PRP akhatni, GFC sa bammei hei ni, taw thu kummei tu thay. Thay makmei kum nai na, tu tuang cho samei ta hei tin hei tuang, kara sa sa. PRP sa bam rui na platelet rich plasma ni. Mei hei, kai zei khou sapatmei pot the, zei kai normal zei zay pari kina, machine khou lou puni na anui ra. Machine khou loumei ganv khou, PRP swna, kai good PRP sa bammei khana sa tu good plasma ni, zei thanmei sam ta the kai hou rana tu sa tu zei thanmei, zei gaymei, kai zam zei, zei hang hei hei bammei zei khou tei, zei bangmei swna le pat the mei zei hei, na hang de, hei zu zaymei ganv khou katinna de pat ni ma, hei zu zay bu khou hei zu zu pat dang na mi na, zei hei zumei kara khou tu, zei gay chuimei kada pang e na, zei gay chuimei tei na, lapat khang, bye bye, bye bye mei, tabui sang ta, hei zu lapat khou tu, hei zu na, zei gaymei lapat khou mei tang khou lem mak dumei tu, tu tina nuhmei pot namei na. Na, mei PRP sa bammei pot hei, pu swna tina ta te. Any parts, body area, sam khou tina ai sai tu e. Mei lapatmei zei tu na, ai taw kum itam tamna patient khou sa khou sai tu good plasma sang de PRP tei ni ai de kum in easy way kan guay, gyan ta hang sa, explain swmei ganv khou a. Mei good plasma tu na, na zam, na ra na zam zei tu na, na zam zei zay pa dat ki, khulai khalou dat ki na, na zam zei khou tu. Gay chuimei good plasma nai, mei gay chuimei good plasma tu na, pu swna na pung khou sina da ni, zam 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 lat the ni. Sam khou sw, sina pu sam ken mak khang ni, zau khou sina pu glow khang, namei tu rui na pigmentation reduce sw khang, namei tu anti aging khang, darkar pey ngam ta, kazam benefit peyna nai sa pa. Kumna zau GFC sa dam rui na growth factor concentrate ni. Growth factor hei tikin zei khou de, PRP re growth factor concentrate khou tabui khina ta po sam khang khou. Growth factor concentrate khou rui na, growth factor sa bammei nunc hei kazau de. Growth factor sa tu tu daban nai the. Akai protein zam pot nunc the do. Growth factor kha akai, endothelin adu ada daban nai the. Mei growth factor nunc lina, PRP re tabui khina po sa khou. PRP khou kha, growth factor kazau pan de kum bam na sin tu. PRP khou, growth factor khou tu, PRP khou nai bammei nunc ha, extra nunc tabui sang ta, kazam si, bui sang tu, si mai, tu sang ta, useless oi mai mei ni, kummei nunc tu tu. GFC khou hei kazauh ma tei spa GFC sai tu rui growth factor sina, PRP sai tu rui na, growth factor kin kazauh e, kum ki bai bai mei accessories nunc ke kazauh e sapa. Tu growth factor zam pot lina tabui ta bo sam kang khou, growth factor se akai rui na tabui sina ta bo sam kang khou, growth factor ram na tina limited oi mai the PRP rui na ba swmei the sina bam ha. Growth factor sa dari sai tu rui na, sam khou ke sina de kamei ha, sam kenmei nunc khang, sam anoumei thau nimei nunc khang ni, kum ki zau khang swna ke sina de, ki PRP sai tu tu anywhere in the body akai rui na, meic rou, ortho zam tabui chu khou ke sina the, meic rou swmei nunc ni, meic zak na sana intimate areas khou kanu kan, tau PRP hei la pat lagina, sina e sai tu any pigmentation, darkening areas kanu khang sina e ni, namei tu rui na PRP boost up sw khang kai cellular growth ni, turn up khang hei kanu de kum sina the. Kumna pa hei, PRP akhatni GFC hei, share with way to shine anti-aging treatment. Anti-aging treatment ki nu the, hair growth khang. Kum kina anti-aging, no, no, na anti-aging sa the hyperpigmentation kum kina glowing, skin glowing ni, hei kanu khang kana the, kabam kabam khou, kazam, PRP rui na, sisinamei bam gay the, growth factor rui na katina limited oi mai tu. Kum tin tu science tina sa ngammei, tabui tabui gang na puni bo ni, sa ngammei. Kum tu tau interview zana bammei guay hei, tabui cho samei asei thu thay bam khwan the, PRP, kumna, GFC kanu hei ni. Na gay the kumna tau, women care treatment hei ni, tau kla de ni, ma'am rui ni, gidau sa kei kan ni, gay thu ma'am rui na tau, sa, tina ni, salou kham de. Women care treatment tau, azam clinic khou nai bammei hei, Khulai khang swna thu khulai kanei na ni nai ma. Nai reymei khulai khou hei CO2 laser sana kaw e kazanc ni. CO2 laser sa bammei tabui cho sam kang akai laser ni. Mei laser khou hei kazam probe thay layna. Kazam kanamei ke tungan tungan the, zau zam probe tungan, sam zam probe tungan, ai moles kunu la pam zam probe tungan, machine khatna khou ha. Tiki taw gay ni zam machine, gay ni zam probe khou hei tabui cho sa bammei kazam probe hei akai meic zak mana sana akai vaginal wall ha, twna pui zam vaginal wall hei, akai cylindrical ni, pipe kumna cylindrical sui sa pa. Mei khou hei CO2 laser kazam rays ho kam surrounding area khou ta kap gut tuang na. Meic zak mana sana gantheng taanv khou, meicpui nunc gantheng taanv khou looseness ni, looseness nai bammei loose sw kuk rui na, na khou kathing kei tuang e sa pa. Ni, mei kathing kei bam de, kathing kei mak khang tu tight tissue kum darkar nai sa pa. Tight tissue gut mi sai tu as a whole katuan khou tu na tight tissue bam na kanamei na. Kum mi sai tu as a whole kazam cylindrical, long cylindrical area hei tisa tighten tissue gut khang darkar nai, mei tighten tissue gut bam hei. Operation swna swna bammei tei thu, tighten tissue mapui khou na khou tei direct la pari tu solve sw ding the problem. Hei tei di sa pa. Tiki ataw rui na, na khou kathing keimei ke kazam grade nai, grade 1, 2, 3, 4, 5 nai, tiki grade 1, 2 phau tu mei zam treatment rui na solve sw sa pa. Tiki 5 tang kani sai tu only solution na khou la pat khang na de. Taw zam laser rui tu numei na. Kumna, laser beam rui na, surrounding cylindrical area tu beam rui na, heat therapy di, tabui sw khang target cells khou tu focus sw rui kina treatment swmei ganv khou cells kazam taw hei, vaginal muscles nunc tu tighten sw gut timei na. Tighten sw gut kutung thu, una na thu kathing kei bam po tu thu kathing kei mak khe. Hei tei tei kazam treatment. Khulai taw CO2 laser zam benefit rui hei ta. Kum rui kina, khulai akhat lena, serona, anaumei. Akai Manipur khou leimei the mei khulai rui na. Taw CO2 laser tei thu, doctor bai baimei khou ke nai, hei ma ai chu de. Ni, doctor, gynecologist, aesthetic gynecologist na practice sw bammei Manipur khou kanei the. Ai rui kanei the, ahu khou doctor khat nai rei the, taimei pui khat ni. Kumna mei kahow ke nai na ai thay the ni. Kumna how taw khulai anaumei khat nai bam thu Manipur khou ai rui leimei na mei khulai thu mei rui na tabui sw da bo sa khou. Taw akhat khulai leimei CO2 laser tu thu meic zak mana sana akai khulai ha. Akai body shape zam thay layna, cylindrical oimei thay layna, khulai ke kathow gut khang di na, meic zak mana sana kathow gut lagi na. Patient tei, thow kummei sensitive oimei, tabui tabui meic zak khang thaymei na akai na pon kumna khou ai re. Free and frank khou treatment sw khang di sa pa. Tiki na ataw second zam machine di thu, ai rui na, kamei ta, kamei ai ta meic zakmei phang problem khat se mak khe, because as a whole ai kum pheyban lun lun taw hei azam chair khou dung bam kumna, kamei ke kum dung khang na de, only 30 minutes treatment. Mei treatment khou chair khou dung kina kum treatment phang khang cho sa tu nui na. Ta mei chair khou ta kamei any surface khou, lang khou puni, chowki khou puni, table khou puni dungmei khang khou azam machine tu, machine ka lou khang ni sa ma, mei lou machine karu khou tu kamei dung khang ni na. Dungmei hei, tabui cho sam khang khou, high intensity, HIFEM kaw e, HIFEM machine kaw e na. High intensity focus electromagnetic machine kaw e na. Mei rui na tabui cho samei ganv khou akai relax swna bam kamei muscle nunc ta. Mei electromagnetic wave tu hei rui na kapang kan ti tan de. Contraction akai ganv theng tana taw meic zak mana sana ai dungmei kan khou pon gutna kara pat le namei rui na, zun kasi nimei khang ngam e namei rui na e, akhang ai katheimei ganv khou katina ara pat tanna nuina kum swmei ganv khou zun leak sw e kanu sa bammei nunc ta. Khang ni cream tei khang, or otherwise exercise advice sw sa pa. Exercise mei exercise advice sw hei Kegels exercise kaw mei exercise sw tu kum sw bo sam kha kai. Meic zak mana sa mei zun kasi nimei ganv khou khangmei tu kasimei bam mak khe sa khou na toilet mak khe ta khang ni, khangmei ganv khou kai spasm hei kum khang gutmei ho. Mei hei, mei tei kasi nimei ganv khou khangmei kumna, nang rui ding bam khou puni, dung bam khou puni, zip bam khou puni, anytime, masing nai mapui khou, nang khangna exercise sw o na advice ti sa pa, patient nunc khou a. Kum sai tu zang ni khat khou, mei zam exercise a lu rak tu sw ngam puni bo sa pa, ai puni, nang puni, ni, ningtowmei ganv nai puni, mumei ganv ke nai puni, mei tu sw bam hei, Kana bam tim ni, kana bam tim ni, sam kin tha ma, liau the, azu rak sung chu, mei, tabui doctor chu, exercise sw na sa ri, du galou bam khou, samei ki nai puni, thow kummei rui na chu ri, exercise sw bammei ki nai puni, tiki na, mei machine zam kanamei sam hei, mei zam exercise sa. Mei bladder, akai hole sw bammei zam exercise sa. Mei zam electromagnetic wave rui na. Kazam muscle khou ta target sw tim khou. Kumna kazam contraction akai rui zun, akai thei tat ni na khangmei kan khou contraction sw kummei ta. Minute khat khou akai azu rak sw ngam puni, bo sa pa normal rui thu tiki mei machine li thu. 30 minutes zam treatment khou 12,000 contraction pi ta pa. 30 minutes na khou kum sai tu tu nang gym ga nungai ding nu de, dung ga nungai ding nu de, matha sung mak ke sa pa ai mei exercise tu sw khang e sam tei kakhan ma si nu de sa pa. 30 minutes na dungclou ki 12,000 contraction khang sai tu tu kana hak ti sa pa kumna treatment hei thow kummei khang, kazam complain hei peyna, tabui sang da degree tina kawmaimei nunc ni, kummei nunc khang swnu thu ai examine sw ri kina, kaneimei kum sw khou sa ri kina, kaneimei kasem tanmei katang khou, kazam outer surface samei ta tini outer surface kanu tiki restitch sw dat ki sam thu, ganv theng tan kang khou stitch sw tui nu sw rou makmei nunc tui ni, hei kanu ta restitch sw dat ki azam own khou kum azam clinic khou ai kum local anesthesia tha ri kina restitch sw ri kina kum swmei ke nai the, kum kina thow kummei rui na restitch, stitch zam khou problem naimeipui khou, stitch sw pang khou thu sw chui rou ki karung zam muscle hei la thau, karung zam akai tissue nunc la la thau chuina stitch sw makmei nai sa pa, mei stitch sw makmei nunc khou ken problem da dina, mei nunc guay khou tu rui na tukum sw dat puni bo sam de, according to their complaint ni, patient khou ta khou stitching tei kazauh ri kina, kathumhmei lak ru khou, or otherwise, khatna lak khou sam de patient khou kum advice sw the. Na gay thiu ma tau ma'am rui na, mei tuang bam khou, mei tuang clinic naina khatni doctor akhat swna mei tuang bam khou guang dungc bammei ha, thow khou credit tini bo hei tini salou kham ta, mei guay thei ta. Mei ta akai pu kanu tuang dai thau. Seng sau sai ta kazam kahow de credit ni number one ta ai kahow de. Kahow timei samei hei tingkauh Ravguangc gaymei paan khou rui ken the ni. Kum cho sa khou hei kamei phang mak ge ai ke Ravguangc paan gaymei ding the ni. Ravguangc mei zelouna phang khou rui na ai kamei rui na azam khou guide sw rou tam the. Ai sa ho ai, kamei tei saurumei tang khou rui na azam career khang swna tu seng na sau so development lana tina. Gay ni zam gutmei ganv khou ke kamei rui guide sw rou the, mei tang khou mei zam field gang namei gang khou seng na sau ta ai karung azam first branch khou ta. Mei zam branch khou tei bamna kum plan swna sw thau tuang de, sw thaumei ka thu tiki thu. Mei pa hong pa dari kina kumna procedure room ai rui thu kamei ta suggest sw na azam procedure room hei katina patient kanu kum gang gay mai sa tei katina patient khang, privacy sam ta sensitive oimei zam case katuang ta azam case patient nunc hei ni privacy katina maintain sw khang darkar nai e. Ai samna sa khou zauna kasem khang gangmei sam kenmei kummei nunc zam sw thu hei phau hei. Akai tumei nunc zam ego sang ni ni, namei tu rui na, mental tabui sang na akai Manipur zam tu chu nunc na pang na tu tu tau seng sang tu aesthetic namei tu aesthetic gynecology sam yo. Pang na tu tu tau tu, everywhere nai ngam ti sa pa clinic ha. Kazam tabui sang tu kazam area khou doctor khat khat nai ti sa pa. Sam tu akai icham tau icham cham na doctor sa ti area pum doctor nai kumna. Tiki aesthetic zam pot namei tu aesthetic doctor namei tu aesthetic gynecology zam sa tu tu Manipur khou tu gay ni sa pa. Mei khou hei aesthetic zam aesthetic gynecology zam treatment gangmei ni tu confidential oi nu ha ina khan e sa pa tabui sw tu khou. Aesthetic zam zau kasem khang na, sam kasem khang na, or otherwise fat reduction sw khang na gangmei phau hei. Confidential oi ni na kan guay. Mei oi ni bam hei ai patient khou than ni sa pa nan guay confidential oi ni na, na sensitive sw bammei tabui sw tu just nan guay narana confidence nai khang boost sw khang nang na zam body de nang rui na tabui sw bam dim de mei tei nurture swna sw bam tei mang confidential oi ni bam khou tabui sw tu thanmei gang khou. Thow kummei rui tu kum casually, tabui sang da natural beauty di sa ni na samei nai ni. Sam ta treatment swna sw tim namei samei ti thai, treatment sw ri kina khang hei mei result phang namei samei sei khou ti thai di samei nai. Thow kummei rui na mei ti thai simei tabui sw akai zam mentality nunc tu nui tan twna na. Kum tina thow kummei rui na, akaimei nunc thai si ta pisa swmaan gay rang ni sa pung ni samei nai ni. Kumna ai hei azam bag pu kanu la, patient gang kang khou pu kanu, tabui sw sw tii khang e na ai paper bag azam clinic zam logo lou kina ai kasiamhmei chapa. Pu hei mei paper bag khou tiimei ganv khou phou patient hei phungc tu ru nuhmei na thu development hei patina khenamei zam chang akai pang nak thu zam mentality de khou zam mentality de khenamei zam chang khou phungc ta nimei mei za e sai na. Makai ram thay pung e na dang khou treatment khang ganglou tu simei thay pung e mei za e sai chapa. Ai rui swna thu proud swna ti phungc ta ni de ti kan guay ta. Mei za e sa de sai thu tina khenamei na e na kumna. Kum bam na sin thu, within these 2 years, aesthetic field hou, peyna tu grow, peyna tu nai, ai kum sa ni Manipur khou swna ni, anak, azam patient gang bammei lam gang, khou gang bammei zam lam gang le, namei tu rui na baibaihmei zam focus na ai rui zauhmei ganv khou, chu gang bammei zam pot nunc le ni, aesthetic field khou hei, gay ni zam puni, namei tu normal aesthetic zam puni, Manipur hei peyna development nai thu nai the. Last 2 years le zauc e tu thu. Taw interview zauc bammei kaguayna ni kum than thiak theng ni thay bam khwan the kumna. Luaimei swna ni, khamhmei swna, ma'am rui na inspiration words ni taw taw, youth khang ni the kumna, thow kumhmei rui na ti su, gay ni cham nimei nai e ni, aesthetic, gynecology, adu ni kum kahawmei tei ni, masei tuang kahawmei thu bai bai ding thra hei tei khang tei kum, kaniw khang ni, tha, tuisang, thow gatloumei ni, lat tak tina sa. Taw ai rui sa nimei samei khou, doctor pass sw patana bammei nunc puni, namei tu rui na doctor zam line khou tat nina bammei nunc khou puni, doctor zam line khou tat nina bammei nunc khang sa ro rei, doctor zam line khou tat nina bammei nunc khou sa nimei tu, pass sw patanmei ganv khou na zam line ai tabui, akhang tabui rui chana puni bo decide swmei ganv khou mei tei decide sw chuina sung de, thow kummei thu, dermatology khou PG lui ta tiki ai chana, PG lui sin mak khou ai chanamei twna, gynae hei na ni. Thow kummei rui gynae zam khou sw suang da tikina, biochemistry ta da kummei nai, kazam kazam, tungan tungan dina kumna ai rui taw sa ni bammei thu, mei tiken plan ahead sw chuina sung de. Hoi, ngammei tei thu, gynae zam ken lui sin, derma zam ken lui sinmei ken gay de tiki thu, degree pulap thu, degree thu pang sin silou bam du da tikina practice as a whole society khang help swmei sai thu kanamei sa pa. Hei rui azam wakhalon ti de, hei rui azam wakhalon te. Thow kummei thu hei kumna, ai rui na, galau nunc khou, gynae zam line khou tat ni bammei nunc khou ai rui sa ni bam thu, gynae zam line khou hei, lelamei daban nai e, lelamei tabui cho samei ganv khou, nang tumei, zangmei, zipmei, azu disturb sw puni, patient le na zam OPD timing khou na na mamei khou, out of your timing, duty zam timing khou ni, mei khou ta zing khou puni, nang rui nap nungaina luizan ganv tuna luizan bang kahang thaumei ganv khou, patient kabung suna bam the, na kana pon sw bam the, na pon sw gangmei ganv nai puni, nungaina mang kaina zip bammei ganv khou, hospital rui call gang puni ni, hei zam disturbance tei thu, ready swmei ta tei, gynae zam doctor kha swmei sai tei thu. Hei tei khat ai rui advice sw ni bammei. Mei zam sacrifice swmei sam zam will power ta mai sai tei thu. Gynae, good gynecologist tei ngam da mak khe. Hei tei khat kum ta tina, aesthetic gynecology nak thu tat damei sa dari sai tu rui na, aesthetic zam field khou dat pat damei samei hei, gynae zam khou sengna sa khou sai tei thu taw, mei zak mana sana, na ponmei ganv khou. Akai miscarriage swmei ganv khou, zei rui ding khou rana di de, mingle sw bam tei ni, zei rui ding rana mingle sw rui kina, aesthetic ta hawai da hang sw da hang ni sa pa. Na ponmei ganv khou, kak sina, karun how sina sw kummei nunc ta ti hawai da hang kasiam da hang e na taw rui na, aesthetic zam le na kumna, thow kummei, mei zam field khou interest naimei nai sai tu thu pass sw pata lakina, namei tu rui na, pass sw pa mak khou rui sin, cham bam khou rui sina ni, namei tu rui na doctor sw ma sina, line any kind of guide darkar nai sai tu thu kum free and frank adang khou kum gang do, ai mei bam khou kum sw khou, mei lairik pau, mei kum sw sam ta ai kum guide sw rou ni de, kum kina, aesthetic gynecology zam, ham do doctor tu pass pata lakina, MBBS na, PG adu ada kazam degree, tu sang ta post graduate zam tan kei mapui khou, MBBS pass pari kina, aesthetic zam thu kahaw, ke tu kum wang sw khang cho samei thay mamei nunc puni, kum adang khou gang do, ai rui na, sam ta taw aesthetic zam ken seng na sa khou sa thu aesthetic sa ki aesthetic gynecology sa kumna, dental aesthetic ke nai di sa pa, dentist nunc ken sw nuh mai. Ke dental aesthetic ke nai the, mei ta na mamei khou, tungana, master course kanui zam, medicine group zam, namei tu rui na surgeons nunc zam ke nai di, aesthetic surgeons ke nai di na, kumna kazam kazam nai, nai bam tuang mei rui na mei, mei rui mei samei hei, thay mamei nunc khang swna thu, ai rui thaymei phau khang swna thu, guide azam in my best way ni, ai kum help sw ro, sai tu thu help sw ro puni, guide sw ro puni, sw ro puni, or otherwise, darkar nai, sai tu thu, azam clinic khou, training swmei sa puni ni, ai most welcome de, azam junior akhat, azam, ai karum ta azam, first branch khou bammei ganv khou ni, azam junior ke sang de, akaina thokmei nunc ni, akaina nunc ken sang de, doctor akhat, kamei ti ken ai ruina, kamei ruina request swna ni, ai kummei gang pung e sam pou, ai kakhatloumei na, kum bam nunc sin thu kamei rui request swna, pi ai ke kum swna, ai dentist di ni kum bam sin thu ai ken, aesthetic zam ai training thu tatlou the, tiki thu practice sw mana bam e, practice sw mana bam khou tuang thu tabui thek khou practice sw khang cho samei ai thay mak khe, set up sw khang ken, financially ken hei cha chang mak ni kumna, api dang khou, bu khou bu neina sina, tina sin knowledge khou na sin ai gang me, training sw gang nu dai sina kamei than ni sa pa khou, mei thanmei ganv khou ai, you know, welcome sw sa pa kamei tu nu de gang du gang du, kai mak ge patient gang ni sai te gang zam ai nang tiki tisin pan de kaimei sana kamei, ai rui chamlou swna kamei hei, kakai khou kummei cabin lau na kan ha likina, kamei dentist chamber ken kamei, kazam tu bi chu khou ken tatna, duty phungc ta bam de, kum ke kakai han gang namei nganv khou kazam own clinic ni, khulai adu ada louna swmei sin thu, themei themei ngammei zam sw rikina, kamei kasa sa, kamei ta tip kakai khou sw khou ni, kumna, mei ti ken akhang swna ken proud feel sw sa pa sam thu akhang swna ke kamei certificate swna ai chamlou timnamei sa bam sin thu, na na thu certificate swna theoretically du da swna gang sin thu ai ruina in hand kaman si likina ai rui chamlou timei sa pa. Kum sw khang e, kum sw khang e, mei rui mei kum sw puni patient hei theory re practical re peyna khena dina. Anui rui cham gangmei ganv khou sengna sa khou sa thu na na thu theory kin cham gang e, practical ke cham gang e, practical khou hei patient akhat kaneina sinmei tei ai rui everyday patient lu sinmei rui khena nang bam dina. Because kazau gandui zam nei na gang bam sin thu, gandui thow kummei ruina azam skin gaymei khou gandui gangmei nai puni, thow kummei rui skin kabu kummei skin khou gandui gang namei nai puni, thow kummei ruina gandui hei, si hak ma sina juton sw thay mak khou ruina flare up sw damei ke gang puni, makhan makhan gang puni, ai ruina practical khou na na thu sawru kummei tei thu patient akhat kaneina di sa pa sawru namei ta, khang phungc gang namei ta, mei tu du khou khang cham namei tei, anui khou chamlouna hands on training swna chamlou kummei patient nunc di ken, mei zam patient ta khang swna thu azam table khou sawru mak bam ke nu sa pa. Kumna makhan makhan di kumna taw hei doctor akhat ta ai ruina mei tei kangmei khou welcome swna neina hangna welcome sw kummei kum bo sa khou azam experience khat ni. Pass patmei ganv khou ai ken aesthetic zam training luina patmei ganv khou hei khang confidence katina lau kanina. Tu kummei the ai gay ni zam doctor akhat swna thu ai face swna bam the tikina, gay ni zam, na ke pon ta the, na khou ke seng ta the, operation ngen sw ta the, gay ni zam deal sw bam the, sw bam sina. Aesthetic zam patient gangmei ganv khou, tabui the khou ai deal sw thau khang chu tabui the, kum kina kamei mei kum sw tu ai treatment sw the tiki treatment mei khou kum khang kum khang sa bammei sa bam si thu, paisa rate azu la khang chu. Hei ai mei pura idea hei nil di sa pa sam thu azam, taw gay ni zam dre peyna business na thu ke tina ka mix sw da katina aesthetic zam mei tabui sw ni chu ki ai makai ram bang khou work sw timei sai thu taw ai ruina JNIMS khou work sw kumna hospital based work sw timei sai thu ai mei zam tension khat si nai rak ni tuang. Arana zam setup khou work sw tuang thu, azam mei treatment khat khang ai pu mei gut nimei hei mei zam ruina kaman azu lang chu, mei zam treatment khou ruina OPD mei kum sw kummei zam tu rui mei azu lang chu samei akhang sw peyna, decision peyna, lela hak na la kanina mei hei ai upai makna, taw Manipur khou doctor pui khou ta ai help nei kanina, neimei ganv khou kamei hesitate sw kanina, hesitate swmei ganv khou ai nungai mak hak ina ni. Sini, as a junior ni, karun theinamei nunc thu namei tiki thu junior swna kum help sw rou nu de tiki kamei help sw rou mak bam ta kum sini na ai katina mei ru ning nu tei ni nungaimei phau ni tiki, it's okay, whatever, la ruina plan na khat naina khang na ai accept sw the, accept sw riki, or by crook, ai ken kamei ta attach sw khang ai hona riki, ai attach sw kanina, attach sw rikina, I somehow learn something from her. Kahow khou ruina attach sw rikina, kazam student ai thu kamei khou request swmei ai na zam student oina na zam clinic khou gangmei, ai na zam student swmei zam fees 1 year, 1 month zam puni, 6 months zam puni fees tiu sam ni tii kan de sam gang khang kamei lau nuh mak tuang ina. Kamei hei peyna egoistic oina. Ai ken hei azam hard earn tabui chu de, knowledge de, tabui marang khou ai na khang share sw tu, share sw twmei swna kamei sw nuh mak katuang ina. Kum cha ai hei kamei ta tabui thek khou ai kum sw tuang na plan sw riki ai kamei ta luina riki kadang khou kazam clinic khou gang kina ai directly kamei tu khou kazam, kamei kazam business zam the mawang khou ai zauc riki ai knowledge kasak lak ni na kumna somehow kamei rui na khou sina sa, sw puni lana kahan puni karana confidence guard khou rui na kamei rui na welcome sw mak bam puni, whatever may be the reason from her side ni. Kum bam na sin khang swna thu sengna sa khou sai tei thu azam knowledge katina phang bammei namei tu rui na azam set up khou katina sin kamei rui na at least 100% khou 20% credit kazauh de. Ai kum kamei tikin kum sa kan de la hu khou thu ai aba rui thay nimei na ni. Somehow ai keihow di sa pa kahow rui na. Kumna we have to learn something. Na how khou rui ke ai learn sw khang nai pun de, how khou rui nang learn sw khang na ai kahow ke credit ti ni de. Kumna ai kasa kum sw kan e, kumna kum sw khou rui na azam junior tawmeipui dang khou gangmei sa gangmei ganv khou ai neih ra na ai kamei ta welcome sw ke ai training sw rou kan ni na. Training sw ta namei tang khou kamei kakai khou kum ki sw bammei samei. Kamei ki kazam Insta page hana kanu swna sw na mei kum sw khou rui na ai peyna neih ramei phau khou ni na o. Na hei, ai asei nungai bam kumna kamei ki nungai bam feel sw bam khang e samei kakhou swna kan phau e sa pa. Kumna meic gaymei khou junior nunc khou puni ai rui sa nimei tu anything, adang khou training swmei sw, gang sw o sa tei namei tiki thu anything nang guay rui thay nimei, than nimei nai kan kum gang than do. Zaucna bammei, interview zaucna bammei, tabon achu ni zauc bam pan thina ni, kumna kaniw rui na cham nimei, thay nimei, kumna ma'am dang khou ni, gangmei sw kan di tho twna salou ni tei ni, kumna Chung and Chung State Division akhatni team bak thang rui na ma'am tini, kalui dana thun kummei ndau tuang e, kumna. Thun ku the. Thank you, thank you.